night, da woman deh weh name Miss Sherry, yuh know, dawg. Yeah, man, Miss Sherry a vampire, man. Old dragon. A wicked woman she be, dawg. Old germs. Yo, woman all have, how much pissy woman have over her yard inna back, dawg. Mi nuh know weh she a do wid dem. Brother, she a go dash it pon wi. Brother, she like she have it from World War II, brother. Dat mi a tell yuh, dawg. Come like Sherry all a work how yah too, dawg. Mi nuh like yuh, man. Mi hate every day, yo, every night mi inna pon, yo, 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 over deh, yuh know. Eh. Ah, she sit down and pon it. Same thing, dawg. Miss Sherry goes to her work. Dat mi a tell yuh bout Miss Sherry, yuh know what, yo. Miss Sherry want real science man inna yuh. Tell dem about her, see, eh? Dawg. She nuh want see good fi yuh. No, dat all, brother. But last time mi see she, yo, she have a niece. And mi seh, "Aye, woman, see mi down deh, tip inna girl neck," and mi just seh, "Aye, to her." Yo, Sherry wicked, brother. Sherry a go kill one a dem. I wish Malu dat a come up. Weh first mi a see yuh around dem place? Mi nuh know Miss Cherry, mi a Miss Cherry granddaughter. Yuh a Miss Cherry granddaughter? Yeah. Yeah, mi so far, I nuh go right, I sir. Yo, dawg, negative number. Yo, weh Malu a seh? Brother, which one, which one nice skin she got? Cherry granddaughter, dawg. Cherry? Which Cherry granddaughter, dawg? Have dem pretty granddaughter deh? Yeah, yuh know da woman deh wicked and Dat mi a seh, what kind of side this yuh? Brother, she can go on, dawg. Mi nah, brother, mi nah go over fi her, I go look fi her. Cherry over deh. I swear, dawg. We must buck her pon di road. Yeah, we have to talk about So she nah go come out, she go deh inna her house. Look, yuh know Miss Cherry stay deh. What kind of side this? Mi nah go over da yard, dawg. I swear, she can stay deh. A few moments later. Bro, yuh know, Nothing mi deh yah. Just see yuh come out a di car and ting, and mi seh mi haffi circle di yard. Yuh know yard weh normally forward still, yuh know. So yuh cyaan see anything. Wah happen to dem man, man? So, mi like off yuh body and ting, though, Jah know mi a tell yuh. Yeah. Nuh bother pay dem no mind. Nuh pay dem no mind. Alright. Yuh see mi? Hello, hello, hello. What happen? Wah, Miss Cherry deh yah? She deh inside. Okay, yuh know, so from one day mi see she have so, her friend need fi cut some, mi a go link her pon di still, but otherwise, wah gwaan? Nothing mi deh yah, man. Yuh good though? Yeah, I'm alright. Everything up? Yeah. How's the day? Oh, day going okay so far. Smile nice though. Thank you. Just beautiful, just bright up mi day so far. Oh God. Yuh know. Nice and things so. Yeah, you can get it if you want. Wah gwaan? Nothing mi deh yah. Everything alright? Yeah, everything good so far. So wah yuh name? Mi name KK, yuh know, but yuh can call mi Brownie. So where yuh from, KK? Yuh know, mi recently come here, come live wid mi grandmother though. I'm not from around here. Yuh look nice still. Thank you. No, I tell yuh, no lie. Wah gwaan? Nothing much. Mi just stay here as usual. Get used to the neighborhood, yuh know. So where so much man come from? Yeah, come look at work from Miss Cherry, yuh know. Yeah? Cherry nuh deh deh? It nuh look so. See mi, see now. Bro, yuh know wah gwaan, remember mi? Yeah, yeah, help mi wid mi suitcase come down. Yeah, yuh good? Yeah, I'm alright. Yuh know how long yuh a go deh? As mi seh, mi a go deh here fi a while, 'cause mi just move come up from my